Wel, dwi yma yn Gylch y Moch. Dyma Glyn Davies o Ddimbach. Dach chi'n iawn? Da iawn. Da. So, da ni'n dod i ddiwedd un o dosbarthiadau yn y Moch Cymreig wan, da? Ynddi, a dosbarth anodd iawn. A safon yn dda iawn dosbarth yma, sy'n ni ddweud. So, dosbarth ysbrynychod ydy hyn, felly? Ie. Fyny blwydd oed rwan, ynddi. Reit. So, hyn ydy'r ei ifanc ar fi yn cychwyn magu mewn ffordd, ia? Ie. Ie. Maen nhw'n barod i gymryd bai. Mae rei wedi cael bai, sy'n ni ddweud. Ie. A da chod, mae hyn i weld i gyd mor gyfartal, ynddi? Mae safon dda iawn dosbarth yma, chodeg. A beth sy'n braf ydi? Mae'r beirniad wedi gyfo meddwl yn galed i wneud i ddewis yma, sy'n ni ddweud. Da chod, mae bob dim o fewn yr ychod mor agos i weld, ydi? Yndi. Da iawn, chodeg. A mae'n braf gweld y criw o Incoinc o Ben Llyn wrth i. Yndi, a mae Aled i gael hwyl yn dangos i Dainty Girl, ydy, chwarae teg o. A dyn sgwni os nid o fynd i gadw moch neu dal ar y radio. Sticio i radio, mae'n haws nhw. Yndi, swn i ddeud, yn dydi. A siwg isio fwy o bres o'r diog. Decho, os yw'n na llafur cariad ydy'r gwaith fel hyn, yn dydi? Ie, lot amser yn mynd i ddangos y moch yma. Wel, nid yn ni cael yr mochyn i edrach yna, ond y ffaith bod chi'n twisio fo... Ie, cael ei gered i daclus. Ydy'r redeg y wyll, da felly, ynddi. Ie. Decho, swbath, dyn nhw'n anifiliad sy'n, decho, ganol, decho, di arfer efo lot o bobl, ynddi? Na, mewn ma, nhw'n rhan fwyaf yn lot o lledu dwi'n. Ie. A decho, beth sy'n neud o mochyn Cymreig yn dangos drwad yn well na moch eraill, ydy? Efo bryd Cymraeg, mae'n bwysig iawn y pen a y clistiau ynddi. Isio clistiau rei tir yna fo. A mae hyn i weld oedd efo nhw gyd yn perthyn? A dyn nhw'n mynd yn fryd poblogaidd iawn felly? O, ddim yn tyfu wan, chwan teg. Mae nhw'n fryd hawdd i cadw tu ôl. Mae gynna i chydig adre, mae nhw'n braf iawn i cadw. A wrth gwrs fel chi fel bwtsiar, chi'n deud bod nhw'n bitan? Mae ansawdd bitan nhw'n wych, de. Ie. Mae bob dim i weld yn ffitio fe'i gilydd o fewn y hwch yn dydy. A dyn sgwni pa un fydd y beiniad yn mynd amda. Dwi'n meddwl bod ar bender fyny wan, dwi'n meddwl, dydy. Ie, yndi tad. Sa'n ni ddweud. Gawn ni weld wan. Hwma y fynd am. Mae'n ipyn o waith mae'n siŵr yn dydy. Rygau, mae'n waith meddwl o dosbarth am hyn. Saith os mi'n ychod yma, dwi'n meddwl. A fydd bob dim yn o agos, swn i ddweud. Yndi. Ti'n ôl geith Aled o Radio Cymru ennill? O, gobeithio allan oedd o. Ie, mae'n weld yn nerfus iawn yn dydy. Number 6381. Da iawn. Ie, be. Hideaway Farm Meats Limited. With Hideaway Willing 36. A nid y bwtsiar ydi hwn i hyn, felly? Ie, ynddi? Ie. Ie, cicr di hwn, ie. A da chi'n mynd i ddangos yr ei da bod ffaith bod rwy'n reis gomersial yn gallu ennill yn dydy. Mae Gerard a Joyce wedi cael ail. Mae nhw'n dangos bob blwyddyn ys blynyddoedd yma. A da chi'n hwn ydi chafbwynt, mae'n siŵr i y byd sioia iddyn nhw, de? 6383. O, Ela sydd wedi cael trydydd. O, mae Aled wedi cael bedweru. da iawn fo. Da iawn, ie. Allan o ddosbarth da iawn o fo, chwarae teg o. Ynddi, a chwarae teg. Ac o i rwy'n sy'n newydd yn y maes, mae wedi dangos drwad fel rwy'n yn dangos yr moch o dda, ynddi. And E.M. Roberts with the 20. Ydy mae yw yn cael dimed o'n. O, gwych. A gwaith galad dim ddiawn i dwyson yn dydi. Sio mae Aled i mwynhau un o'r job. Da iawn chdi, Ale. Da iawn. 26. And 6 prize. O, gwych. A ni'n cael gweld y dosbarth da iawn a gwmni grefft. Diolch Iawn, diolch i fo.